Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund käsitleb Bentley Hammer tarkvara ja vaadatakse lähemalt hüdraulilist lööki. Eelnevalt oled õppinud, kuidas luua ning arvutada üht lihtsat torumudelit. Samuti peaksid oskama kirjeldada põhikarakteristikud läbi tarkvara graafilise liideste. Järgnevalt vaatame mudelit, mis on eelnevalt loodud VoteCAD VoteGEMS tarkvaras. Hammer võimaldab importida ka EPANET mudeleid. Ka seekord viid läbi hüdraulilise löögi arvutused kolmes etapis. Kõigepealt impordid statsionaarse VoteCAD mudeli Bentley Hammer V8 Edition tarkvarasse ning kontrollid selle paikapidavust. Seejärel valid löögi arvutuse skeemi, viid läbi arvutuse. Kolmandas osas annoteerid tulemuste kaarti ning profiile ja löögi ajaloo graafikuid tarkvara visualiseerimise töövahendid kasutades. Olles avanud Bentley Hammer tarkvara, kliki File, Open ja mine Bentley installeerimiskataloogi, vali Hammer 8, seejärel Lessons ja vali siit tööfail Lesson 2, / VoteGEMS. Seejärel kliki Open. Kui mudel on avatud, siis arvuta ääretingimused. Selleks kliki nupul Compute Initial Conditions. Kuna see mudel on eelnevalt valmis tehtud VoteCAD tarkvaras, siis peaks ääretingimuste arvutamine õnnestuma. Nüüd vaatame natukene statsionaarset mudelit ja selle väärtuseid. Kui vaadata toru PõH7, mis annab vett reservuaari 2, siis selles torus on ligikaudne vooluhulk algne 210 liitrit sekundis. Seda me näeme ka siin Transient Initial sektsioonis. Kui vaadata toru, mis viib vee nüüd alumisse sektsiooni, klikime toru peal ja vaatame Transient Initial, siis me näeme, et sinna allaossa läheb 265 liitrit sekundis. Lisaks saame vaadata, et pumbajaama kõrgusmärk on madalam, kui seda on reservuaar 2. Kui vaadata pumba kõrgusmärki, siis see on 363 meetrit, samas reservuaar 2 on märksa kõrgemal, 456 meetrit. Meie eesmärk on leida löögi võimalikud olukorrad ning soovitada kaitseseadmete valik. Enne kui saad käivitada arvutuse, pead määrama profiilid ning huvipakkuvad punktid. Seda me teeme menüüst Analysis Calculation Options, seejärel Pace Calculation Options, seejärel Report Points jääb Selected Points, seejärel klikime rea Report Points Collection rea lõpus oleval kolmel täpil ja Ctrl klahvi all hoides valime järgmised punktid. PõH1D, PõH1, PõH1J1, PõH2J1, PõH2J2, PõH8J2, PõH27J19, PõH28J19, PõH47J34 ja PõH50J37 ja klikime noolega nupp, et need lisada paremale poole. Märkusena olgu lisatud, et Bentley Hammer tarkvara teeb löögi ajaloograafikud toru otsapunktides, mis on määratud kõige lähemal oleva toru otspunktiga ning tähistatakse kui toru ots ja seejärel punkt koolon sõlm. Seetõttu on ka need valikud tehtud nii, et on toru ID vasakul pool ja seejärel paremal pool on sõlme ID. Selleks, et saaksid täielik ülevaate, mis valitud sõlmes toimub, pead uurima igat ühenduspunkti, mis sellest sõlmest lähtub. Näiteks PõH1J1 juures peaksid jälgima ka PõH2J1, mis jääb sellest sõlmest J1 siis teisele poole. Võime selle akna sulgeda, okei. Okay. Ja seejärel kontrollime, et Run Duration Type oleks Time ning Run Duration Time sekundites oleks 160. Võime seejärel Calculation Options dialoogi sulgeda. Nüüd peame määrama ka rajad. Võtame menüüst View ja seejärel Profiles. Me loome kolm uut profiili. Klikime nupul New, seejärel võtame Select from Drawing ja kõigepealt valime selle ülemise liini, klikkides vastavatel torudel. Klikime OK, klikime nüüd Open Profile, võtame ära Linuxe Results, OK, selline on meie profiil sellel rajal, sulgeme selle dialoogi ja paneme sellele profile kriips ühele nimeks kui Path1. Loome teise raja. New, Select from Drawing ja nüüd valime järgmised torud. PõH1D, PõH1, PõH2, PõH8, VLV1U, VLV1D, PõH9, PõH10, PõH14, PõH48, PõH49 ja PõH50. Klikime nupul OK, seejärel avame profiili Open Profile, võtame ära linnukese Results sektsioonist, näeme, et see profiil on järgmine, sulgeme selle akna ja anname Profile kriips ühele uue nime kui
Pass 2. Jääb üle defineerida veel kolmas profiil, klikime New, Select from Drawing ja siin valime järgmised torud. PHM PH1D, PH1, PH2, PH8, VLV1U, VLV1D, PH9, PH15, PH22, PH24, PH28, PH30, PH46 ja PH47. Seejärel klikime OK. Avame selle profiili, võtame ära Linux Results, OK, vaatame profiili, seejärel sulgeme selle akna ja anname profile-ühele nimetuse nüüd Pass 3. Sellega me oleme profiilid defineerinud, võime selle akna sulgeda. Nüüd võime uuesti arvutada ääretingimused, Compute Initial Conditions, sulgeme selle akna ning seejärel klikidega nupul Compute. Sulgeme kokkuvõtvad dialoogid, Close, sulgeme ka User Notification akna. Ja vaatame ühte näidet. Võtame Analysis Transient Results View. Seejärel paneme tähele, et nüüd, kus me saame valida rada, on meil võimalik valida kolm erinevat rada, sest me defineerisime kolm erinevat rada. Valime raja Pass 1, seejärel võtame Graph Type kui Pass and Volume ja klikime nupul Plot. Meie graafik peaks olema hetkel selline. Sulgeme selle akna ja vaatame punkti, mis on vahetult peale pumpa. Time History sektsioonis on valitud PHM-PH1D, PHM-PH1 ja valime siit Head and Flow ja klikime nupul Plot. Tulemused, mida Bentley Hamme esitab, ei näita statsionaarses režiimis erinevusi rõhus ega ka vooluhulgas aja möödudes. Sellest võib järeldada, et algsed ääretingimused on kehtivad. Võid nüüd edasi minna ning jätkata hüdraulilise löögi analüüse võrgus. Juhul kui tulemus statsionaarses režiimis on väga hüplev, võib tarkvara tulemuste failis, milleks on siis out lõpuga fail, esitada lööki ajahetkel 0. Sellest saab tavaliselt üle, kui statsionaarne mudel käivitada uuesti ning kasutada väiksemaid veapiire. Järgnevalt vaatame hüdraulilise löögi sündmuse valikut mudelisse. Eelmises tunnis käsitleti lööki, mis tekkis äkilise elektrikatkestuse tagajärjel. Selles tunnis õpid sa simuleerima lööki, mis tuleneb pumba seiskumisest ning taaskäivitumisest. Ehkki elektrikatkestus on tavaliselt kõige hullem stsenaarium, võib ette tulla olukordi, kus enneaegne pumba käivitamine, löögi energiapula toru hõõrde tagajärjel sumbunud, võib põhjustada suuremaid surveid kui esialgne elektrikatkestus. Selleks, et genereerida löögi sündmust pumba kiire seiskumise ning käivitumise tagajärjel, pead sa määrama vajalikud pumba karakteristikud, mis määravad pumba kiirused, millal see seiskub ning taaskäivitub. Üheks võimaluseks on seda teha läbi pöörete arvu reguleerimist võimaldava pumba. Järgnevalt teostame me analüüsi kaitsesüsteemideta. Valime elemendi PHM-PH1. Seejärel sektsioonis Transient Operational valime Pump Type avanevast menüüst kui Variable Speed. Sa saad kasutada kas parameetrit Speed või siis Torque kui kontrollitavat muutujat. Speed on siis pöörete arv ning Torque on võimsus. Selles õppetunnis vaatame pumba seadistust läbi Speed parameetri, nii et valime siit Speed. Seejärel klikime Real Operating Rule ja valime siit menüüst Edit. Valime sektsiooni Operational Transient Pump ning klikime nupul New. Lisame uue rea Transient paani pealt. Seejärel sisestame Relative Speed Multiplier väärtus 1 ning aja hetke simulatsiooni algusest 5 sekundit. Teine rida on 10 sekundit ja Relative Speed Multiplier on 0. Kolmas rida on 25 sekundit ja Relative Speed Multiplier on 0. Neljas rida on 30 sekundit ja Relative Speed Multiplier on 1. Sellega me oleme defineerinud pumba töögraafiku, mis seiskub täielikult 15 sekundiks, vahepeal siis vastavad üleminekud täispöörete arvult nulli peale ja nulli pealt täispöörete arvuni. Võime seejärel selle dialoogi sulgeda. Close. Nüüd sektsioonis Transient Operational Operating Rule klikime ja valime siit meie poolt defineeritud reegli Operational Transient Pump Pattern 1. Nüüd valime menüüst Analysis Calculation Options ja kui soovime luua ka animatsioone, siis muudame ära Generate Animation Data True väärtuse peale. Seejärel sulgeme selle akna Calculation Options. Klikime nüüd nupul Compute. Peal tulemuste arvutamist sulgeme aknad Transient Calculation Summary ja User Notification.
Seejärel võtame menüüst Analyses Transient Results View, valime punkti vahetult peale pumpa ja vaatame selles punktis olevat survet ja vooluhulka Head and Flow. Klikime nupul Plot. Selle pildi pealt me võime teha järgmised järeldused. Peale pumba äkilist seiskumist kukuvad rõhk ning vooluhulk järsult. Sellele järgneb kiire rõhukasv umbes 15 sekundit peale vooluhulga naasmist pumbajaama, mille tõttu õhukotikesed trassi kõrgpunktides varisevad kokku. Pumba ees olev tagasilöögi klapp hoiab pumba surve poolel vooluhulga nullina, nii esimese kui kõigi järgnevate rõhukõikumiste jooksul, ja seda siis kuniks pumba taas käivitumiseni, mida on näha ka, kui vooluhulk hakkab uuesti kasvama. Maksimaalne löögi surve, mis tekib pumba taaskäivitamisel, ei ületa maksimaalset survet, mis tekib umbes 10 sekundit peale esialgset elektrikatkestust. Seda seetõttu, et pumba poolt antav vooluhulk ei lase õhukotikestel taas tekkida, mis saaksid seejärel kokku variseda. Süsteem jõuab uue statsionaarse olekuni peale 50. sekundit ja see väljendub selles, et vooluhulk on saavutanud väärtuse, mis oli ennem pumba seiskumist, ning enam-vähem täielikult stabiliseerunud uuele statsionaarsele olekule 90 sekundit pärast arvutuse algust. Nii nagu eeldatud, lõplik statsionaarne režiim on sarnane algsele statsionaarsele režiimile ja seda me näeme mõlema graafiku pealt, survegraafiku pealt kui ka siis vooluhulga graafiku pealt. Järgnevalt peaksime analüüsima ka erinevaid radasid, PAS 1, PAS 2 ja PAS 3. Vaatame siit rada PAS 3 ja laseme välja graafiku, mis näitab PAS and Volume, seejärel klikime nupul Plot. Sellelt graafikult me näeme, et pea poole toru pikkuses ilmnevad rõhud, mis jäävad allapoole õhurõhust. Ja seda kirjeldab nüüd siis see sinine joon. Must joon on siis toru kõrgusmärk. Täielik vaakumi rõhk, mis on siis miinus 10 meetrit, ilmneb torustiku põlvel pumbajaama läheduses. Ja samuti ka võrgu kohalikus kõrgemas punktis, J19. Maksimaalsed löögisurved, mida esitab nüüd see punane joon siin, on ligikaudu 100% statsionaarses režiimis olevates suuremad. Statsionaarne režiim on siis see punktiirjoon siin. Tegemist on üsna märkimisväärse tulemusega, kui arvestada torude survetugevusklassi piirväärtust, eriti kui tegemist on vanemate torudega. Mõistlik oleks graafikul näidata torustiku töö ning tugevusklassi piirkonda, mille põhjal on lihtne teha kokkuvõtteid, kas toru kannatab need kõrged rõhud välja. Seda me saame teha järgmisel viisil. Me valime graafiku, teeme parema kliki ja võtame Format Data. Seejärel valime siit ülevalt rea Elevation ja nüüd klikime all nupul Add Segment. Nüüd sellele segmendile me anname väärtuse, näiteks kui me oletame, et toru tugevusklass on põhen 10, see tähendab 100 meetrit, me anname Y offset väärtuseks 100. Tähistame seda mõne teise värvi tooniga, klikkides Real Color ja võtame näiteks rohelise värvi, okei. Kontrollime, et linnukene show kastis oleks olemas, seejärel sulgeme dialoogi. See roheline joon esitab nüüd toru vastupidavust kuni rõhuni 100 meetrit veesammast või siis vedeliku sammast, vastavalt mis vedelik meil on valitud. Ja me näeme sellelt jooniselt, et meie maksimaalsed surved enamjaolt ületavad seda survetugevusklassi. Ja seda aluseks võttes me saame siis vaadata, mis survetugevusklassi kuuluvat toru me peame kasutama või siis lähtuma sellest, et kasutame kaitse seadmeid. Sulgeme selle dialoogi. Sa võid jätkata eksperimenteerimist ja tuleks siis eksperimenteerida süsteemi tundlikkusega, võttes arvesse pumba automaatset töökatkestust ning taaskäivitumist. Siin on toodud mõningad näited, mida võid proovida. Vali pumbale erinevad töögraafikud. Näiteks, proovi 10-sekundilist töögraafikut, kui kiiresti vooluhulk kahaneb nulli siis ja miks see on nii. Vali erinevad ajavahemike pumba seiskumisele ning taaskäivitumisele. Mis juhtub, kui sa üritad käivitada pumba hetkel, kui rõhk on minimaalne, kasvav või kõrgeim? Kokkuvõtvalt peaksid sa määrama kõige kiirema pumba töögraafiku ning väiksema seisaku aja, mis ei põhjusta liiga suuri löögirõhkusid mis tahes süsteemi punktis. Kuna maksimaalsed löögijooned sõltuvad neist kahest väärtusest, võib esineda ka mitmeid lahendeid. Sa võid dokumenteerida oma lahendi töö-eeskirja näol, mis talletatakse pumba jaamas ning kontrollid selle täpsust jooksvalt. Graafik, mis esitab nüüd õhu maksimaalseid mahtusid toru erinevates punktides, siin tuleb silmas pidada seda, et need on summaarsed väärtused, ehk siis summeeritakse vahetult enne seda sõlme toru otsas olevad õhuhulga väärtused ja ka sõlmele järgnevates toru otstes olevad õhuhulga maksimaalsed väärtused. Tuleb silmas pidada, et kuna toru võib omada mahtusid ka mujal kui selle otspunktides,
ei pruugi toru mahud ühtida sõlme omadega. Juhul kui sõlmega on ühendatud kahest torust enam torusid, siis ei pruugi maht, mis esitatakse rajajoonel, kattuda mahuga, mida näidatakse sõlme ajaloos või drawing pane aknas, kuna üks rada saab omada vaid kahte toru, mis on ühendatud vastava sõlmega. Kliki nupul Animate, et vaadata ka animatsiooni, mis toimub rõhkudega süsteemis peale pumba seiskumist ning taaskäivitumist, klikides nupul Play. Peale animatsioonide läbivaatamist selgub, et kõrged rõhud tekivad märgatavate aurukotikeste kokkuvarisemisel lokaalsetes torustiku kõrgemates punktides. Vaadates punktide PH2J1 ning PH27J19 ajalugu, leiab kinnitus tõsiasi, et aurukotikesed varisevad kokku just neil hetkedel. Pump taaskäivitub 25 või 20 sekundit peale seiskumise algust ning samal hetkel jõuab ka suurem rõhulaine õhukotikese kokkuvarisemise tõttu sõlmest J1 pumbajaama. See rõhulaine sulgeb pumba tagasilöögi klappi mõneks ajaks, kuniks see jõuab oma kogu võimsuseni ja täispööreteni umbes 30. sekundil. Löögi rõhulained liiguvad üle terve süsteemi, peegeldudes reservaaridest, tupikutest ning mahutitest. Tulemuseks on keerukas, kuid põhimõtteliselt perioodiline häiritus pumbale, kui viimane üritab saavutada statsionaarset režiimi. Nii nagu ka eeldatud, lõplik statsionaarne survekõrgus ning vooluhulk on sarnased esialgsele statsionaarsele režiimile. Järgnevalt vaatame analüüsi koos surve kaitseseadmetega. Sul on võimalik valida terve rea kaitseseadmete vahel, mis kontrollivad kõrgeid ja madalaid löögist tingitud rõhkusid peamagistraalil, mis siis on see PAS 1, ning jaotusvõrgus PAS 2 ja PAS 3. Bentley Hammer tarkvara võimaldab efektiivselt valida alternatiivseid kaitseseadmeid, et vaadata, kuidas mingi seade mõjutab torustiku tööd ja vastupidi. Selles näites püüad sa kaitsta tervet süsteemi kahe survekontrolli seadeldisega. Me lisame taas Hydropneumatic Tank sõlme J1 juurde, mis on siis sarnane sellele, mida kasutasid eelmises tunnis. Nüüd J19 juures, mis on nüüd trassi kõrgem punkt, siin me kasutame lihtsalt vooluhulka läbilaskvat survemahutit või siis lihtsalt väljalaske toru. Kombineeritud õhuväljalaske klapp võiks samuti tulla kõne alla, kui külmumine või maaomanduse maksumus pole probleemiks. See mudel on juba eelnevalt seadistatud, kus kaitseseadmed on lisatud läbi Active Topology alternatiivi. Joonisel pane tähele halle torusid, üks mis on siis siin üleval ja teine, kus on siis J19. Active Topology on viis modelleerida mitu erinevat võrguskeemi ühes ja samas mudelis. Sa saad markeerida elemente mitte aktiivseteks teatud stsenaariumite jaoks, aga teiste stsenaariumite jaoks jällegi aktiivseteks. Me loome uue Active Topology alternatiivi, milles on uus Hydropneumatic Tank ning siis Search Tank aktiivsed ning elementid, mis neid asendavad J1 ja J19 ning nendega külgnevad torud mitte aktiivsed. Selleks läheme menüüsse Analyses ja võtame Alternatives. Seejärel esimene rida, kus on Active Topology, me teeme parema kliki Base Active Topology peal, valime New ja Child Alternative. Anname sellele nime kui kaitseseadmetega. Sulgeme selle akna Alternatives ja seejärel valime stsenaariumite akna Analyses Scenarios. Kliki New nuppu kõrval oleval mustal kolmnurgal ja vali siit Child Scenario. Nimetame selle ümber kui kaitseseadmetega. Nüüd, kui kaitseseadmetega on valitud, siis teeb topeltklikk või juhul kui properties aken on lahti, peaksid sa nägema alternatiivide valikut. Siin me peame siis alternatiivi ära vahetama Active Topology, valime nüüd hüpikmenüüst meie poolt defineeritud alternatiivi kaitseseadmetega. Nüüd stsenaariumite aknas veendu, et see kaitseseadmetega oleks aktiivne, selleks klikki nupul Make Current. Pane tähele, et punane linnukene ilmus nüüd kaitseseadmetega stsenaariumile ja samam näeme ka siin aknas, et kaitseseadmetega on aktiivne stsenaarium. Kui nüüd on aktiivne meil see kaitseseadmetega stsenaarium, siis need muudatused, mis me nüüd teeme, tehakse just selle stsenaariumi juures. Sulgeme selle akna ja valime menüüst Tools Active Topology Selection. Kuvatakse nupu paan. Vastavalt nupp Add teeb mingi elementi mitteaktiivseks ning nupp Remove teeb mingi elementi aktiivseks. Vali nupp Add ning kliki järgmistel elementidel, et teha need mitteaktiivseteks. J1, J19. Seejärel kliki nupul Remove ning kliki järgmistel elementidel teha need aktiivseteks. PH1, HT-1, PH2-1, ST-1, PH25-1, PH24-1,
PH26-1, PH27-1 ja PH28-1. Seejärel kliki nupul Done ja me näeme nüüd, et need torud ja punktid, mis ennem olid aktiivsed, on nüüd hallitooniga ja need, mis ennem olid hallitooniga, on nüüd tumedamas trükis. Kuna me nüüd kasutame erinevaid elemente, peame uuendama ka punktide nimekirja ning rajajooni või siis profiile. Kõigepealt uuendame punkte Analyses, Calculation Options, Face Calculation Options, seejärel Report Points Collection. Klikime rea lõpus Collection oleval nupul ning eemaldame punktid PH1J1, Remove, PH2J2, Remove ja lisame punktid, mis seod ära meil kaitseseadme. PH1-1, HT-1, kontraklahvi all hoides PH2-1, HT-1, lisame need. Seejärel OK. Paneme selle akna kinni ja redigeerime nüüd profiile. Selleks läheme menüüsse View Profiles ja antud juhul on meil lihtsam, kui me kustutame olemasolevad profiilid ära. Ja seejärel loome uued profiilid. Kõigepealt esimene Select from Drawing ja valime siis vastavalt kõigepealt ülemise raja. Klikime Done, Open Profile, võtame ära Results, OK, see on meie uus profiil, sulgeme selle dialoogi ja anname sellele nimetuseks rada 1. Teeme järgmise raja, Select from Drawing ja klikime järgmistel torudel. Seejärel nupul Done, Open Profile, Results linnukene välja, OK, see on meie uus profiil, sulgeme selle akna ja anname sellele nimetuse nüüd rada 2. Teeme ka kolmanda profiili, Select from Drawing ja valime nüüd järgmised torud. PH22, PH24-1, PH28-1, PH30, PH46 ning PH47. Klikime nupul Done. Open Profile. Võtame ära rinnukese Results, OK, see on meie uus profiil, sulgeme selle ja paneme raja nimeks rada 3. Sellega võime sulgeda ka profiilid akna. Nüüd peame uuesti arvutama ääretingimused, sest me oleme elemente vahetanud. Klikime nupul Compute Initial Conditions. Sulgeme kuvatavad aknad ja seejärel klikime nupul Compute. Sulgeme kuvatavad aknad Close või User Notification Close ja seejärel võtame menüüst Analyses Transient Results View ning vaatame erinevaid radasid nüüd. Rada 1, rada 2, rada 3. Klikime nupul Plot. Me näeme nüüd süsteemi maksimaalseid rõhkusid erinevate radade korral. Vaatame näiteks rada 3, mis järeldusi me saame siit teha. Esmalt me näeme, et mitte üheski torupunktis ei esine õhurõhust madalamaid rõhkusid ja seda siis näitab see sinine joon, mis ei lange nüüd enam toruprofiilist allapoole. Lisaks, kui me vaatame seda punast joont, siis maksimaalsed löögirõhud on torustiku teises pooles enam-vähem võrdväärsed statsionaarses olekus olevatega. Hoides löögist tingitud rõhkusid väiksemates vahemikes, vähendatakse kaebuste hulka ning see võib olla väga oluline teatavatele tööstustele. Me peaksime võrdlema nüüd survegraafikuid erinevate parameetrite korral, ühes kaitseseadmetega ning ilma. Kuna tegemist on ikkagi optimumi leidmisega, siis on võimalik, et me võime vähendada mahuti kaitseseadme siis hydropneumatic tank ning ka siis surge tank suurust ning ühes sellega ka selle maksumust. Nii et me peame jõudma tulemuseni, kus me oleme leidnud sellise kaitseseadme, mille juures veel on tulemused rahuldavad, maksimaalsed survejooned ei ületa teatud piirväärtust. Sa võid proovida hydropneumatic tank ning surge tank asemel kasutada ka kahesüsteemset või kombineeritud air valve õhuväljalaske klappi, sõlmedes siis J1 ja J19. Nüüd enne kaitseseadmete lõplikku soovitamist peaksid sa kindlasti teostama ka teiste võimalike löögipõhjuste analüüsi. Löögikontrollstrateegia väljatöötamisel on kõige huvipakkuvamad maksimaalsed olukorrad. Bentley Hammer tarkvara omab sisseehitatud visualiseerimismoodulit, mis suudab esitada maksimaalseid ning minimaalseid simuleeritud vooluhulkasid, surveid, rõhkusid ning mahtusid, auru või õhk, terve torusüsteemi kohta. Sa saad värvikoodis esitada sõlmi ning torusid. Nüüd selles osas me vaatamegi lähemalt värvikoodi seadistamist, mis võimaldab luua väga head ülevaadet andva presentatsiooni. Me jätkame sellest samast failist, kus on teostatud kaitsesüsteemiga arvutus. Kui sa oled mingit parameetrit muutnud, siis teosta uuesti
arvutused. Compute Initial ja seejärel Compute. Seejärel mine menüüsse Analysis ja võta Transient Thematic View. Vaikimisi on valitud parameetrina Maximum Head ja seda nii torude kui sõlmede juures. Torusid saad sa värvikoodis esitada paanil Pipes ja sõlmi paani pealt Nodes. Olles paanil Pipes, kliki nupul Calculate Range ja vali Full Range. See kuvab nüüd minimaalse ja maksimaalse surve vastavas süsteemis. Siin paremal pool, kus on Color Maps, kliki nupul Initialize ja see jaotab ära nüüd värvikoodi erinevatele väärtustele, mis asuvad vahemikus 383 kuni 517. Kliki seejärel nupul Ramp ja see põhjustab nüüd värvitoonide sujuv ülemineku. Kliki kolmandal värvikastil ja vali siia kollane värv. Kliki neljandal värvikastil ja vali siia orange värv. Seejärel kliki nupul Apply. Sinu võrk peaks välja nägema nüüd järgmine. Nüüd dialoogis Transient Thematic View uuesti. Kliki paanil Nodes. Vali siin Field Name oleks Pressure Maximum Transient. Tee parem klikk ühikul kilopaskal ning vali Units and Formatting. Vali siia ühikuks Pars. Kliki OK. Kliki Calculate Range nupul ja seejärel vali jälle Full Range. Seejärel kliki taas nupul Initialize. Vali esimene värvikastikene ja vaheta ära värv kui helesinine. Kliki viimasel kastil ning vali siia tumesinine. Kliki seejärel nupul Ramp, mis siis tekitab ilusa värvid ülemineku. Kliki nupul Apply. Kindlasti ära sulge seda aken Transient Thematic View, vaid tee ta lihtsalt väiksemaks, klikides siin nupul. Sinu mudel peaks nüüd välja nägema järgmine. Proovi erinevaid väärtusi torude ja sõlmede esitamiseks, et värvikood annaks parema ülevaate. Näiteks võid proovida teha veel alljärgnevat. Sa võid muuta iga vahemiku väärtust, siin paremal pool dialoogis. Kui teha näiteks esimesed kaks vahemikku oluliselt suuremad, siis on ka rohkem torusid rohelist värvi, esitades survet süsteemist, mis langevad tavaolukorra ja kõrgete vahemikku. Torud osas võid värvida tumesinisega need kohad, kus on alarõhuohud, mis järel saad graafiliselt kätte kohad, kus on võimalikud ohud reostuse sisenemiseks torustikku. Sõlmed osas võid eksperimenteerida protsentidega, mis esitatakse kollase ning oranži värviga, kus on normaalne töörõhk või siis löögi piirlimiit. Värvikoodis kaartide esitamine annab ülevaatliku pildi äärmuslike olukordade hindamiseks. Seda kaarti saab võrrelda nüüd profiilidega ja ajalooga või vastavate animatsioonidega. Mõned alamlõigud kannatavad samuti kõrgete survete all. Näiteks vaadates sõlmede tabelit, näeme, et sõlm J34 on kõige kõrgemal süsteemis asetsev punkt Elevation 420 meetrit. Samas on siin kõige väiksem löögist tingitud rõhk Pressure Maximum Transient. Samas süsteemi madalemas punktis, mis on J37, on ka löögist tingitud kõige suurem rõhk 10.1 paari. Sellega me oleme põgusalt tutvunud löögiarvutustarkvaraga Bentley Hammer, mis lõpetab ka harjutustunni. Tänan tähelepanu eest!